My people, mirror no fit lie for face wey stand near light. Darkness dey cover things, but truth dey expose the real shape. The word of God na your mirror. E no dey polish sin, e dey cleanse sin. If you want make your destiny fine, clean your glass with repentance. The book of the Lord, James 1, verse 23 and 24. E talk am, word of God na mirror. E dey show who you really be. This one mean say true reflection no dey come from people mouth o, but from the word of God. When you stand near light, deception go comot. Some people fear true mirror because e dey show all the crack wey makeup hide for dem face. This na Greywood Whispers, voice wey no loud but get sense.